aphan aphrang pen la sar atum akerap nangpi ma nangpi kelang. Nangpi kelang mane lason sar atum jang namte ahem dam longle. Ahem dam longle ke. Mane gate nangchupe pu ya. Itu mane siang la, lason. Mesti la nani lason. Siang longle ke. Nanglangledet ti ya di. Ke nangli ningkan ko-an si dak la Diphu hithi along nangli lapu chohang mane churung ikbom kon. Ne, ningkan kethom ke bon. Ningkan phli bon. Ningkan phli ko di. Ante nangli la CEM, EM aphan nangli pine abar sai nangli kechohang ason do-ik ma? Dum mane ini, dum pen, ta dum pen, mane sakri ji che, che. Oh. Nangliphan la mane la akeng kangdoi asuti tame nangpi ason avelang di. Avelang. Oh, nangli ante laso aphuthak nangli chingki longlo ma ante? Chingki longlelang. Chingki longlelang di. Lasi non abang ke nangli kechoningri abang ke la akeng kangdoi lapu wheelchair. Lahai ke kang school nangpi ke kachingbai nangpi mane first division ke. Oh, oh, oh. Ma pen nangpi nangpi do. Nangli men ma koson tha? Rohan Tokbi. Rohan Tokbi, nangli non dobom ke? Non dobom ke tu, Tarprasad University. Shillong pen pachet. Oh, oh. First MA pachet tu. Oh, oh. Lasi MA tuan, sisa kan tuan. Baik lo, baik.